Kepriben kabare? Ojo lali, sukses. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama ondel-ondel, karena ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut